nach ee Sue fir ze investéieren. Lëtzebuerg, hutt Der och scho virdru gesot, ass e Land vun de Green Bonds, vun de grénge Fongen. Mer sinn eis all bewosst, datt mer am, am, an de, am Finanzsecteur ee vun der, vun den Haaptplazen, vun de Bankplazen an Europa sinn an datt mer dee Secteur och notzen, fir eis Objectifen ze erreechen, beziehungsweise datt mer un och doriwwer un gréissere Projeten an der Nordséi oder wou och ëmmer kënnen participéieren, wou mer dann awer op d'mannst um Pabeier eisen eisen Deel derzou bäigeluecht hu fir eis eis Ekonomie an och eis Consommatioun ze dekarboniséieren. Mat enger richteger grénger Taxonomie, wann ech dat esou richteg verstinn. Jo, ech war op der Taxonomie zimlech zimlech aktiv, well ech denken, datt den Nucléaire definitiv do net dragehéiert. An dann ass natierlech do och den de Gas nach ëmmer mat dran. An ech, ech verstinn eigentlech och net, firwat d'Memberstaaten dat doten esou duerchgoe gelooss hunn. Mir hunn am Parlament, am Europaparlament hate mer eng Objektioun ageluecht, déi hu mer leider verluer. En anere Punkt ass, wou Lëtzebuerg vläicht kéint interessant sinn, niewent de grénge Fongen, dat ass dann och gréng Forschung, Start-upen, Hubbe grënden an den erneierbaren Energien. Ass dat eng Idee, wou d'CSV kéint sech domat identifizéieren, fir dat ze fërderen? Jo, mä virun allem mengen ech ass et wichteg, datt mer och net nëmmen d'Recherche maachen, mee mer datt mer och d'Ëmsetzung dovunner maachen. Do gëtt elo e grousse Sprong vun der Wirtschaft bei d'Landwirtschaft. Dir kommt vum Duerf, och vum Land, Dir wësst dat. Ech komme souguer vun engem Bauerebetrib. Voilà, an déi wëlle gäre liewe vun deem, wat hir originär Missioun ass, dat heescht d'Produktioun direkt oder indirekt vu Liewensmëttel. De Methan ass allerdéngs och e Problem an doduercher giffe jo e wichtegt Been ewechfalen, wann een dat elo giff limitéieren, wann ee giff soen, Dir dierft keng Bauze méi halen. An dat anert ass dann och en anert Akommes, wat méiglech ass, wat och elo zu Lëtzebuerg ugeduecht gëtt a wou och Projete gestart sinn, dat ass Agri-PV, also Agrikultur, Landwirtschaft kombinéiere mat Photovoltaik. Jo, ech mengen, dat ass, d'Agri-PV ass ganz kloer eng, eppes, wou mer musse verstärkt drop goen, well deelweis fir d'Biodiversitéit, déi sech drënner befënnt, ass dat emol guer keng esou eng schlecht Saach. An ech. Fiichtegkeet am Buedem. Fir d'Fiichtegkeet am Buedem ze halen an och fir, an och fir eng, eng Produktioun, bah, eng duebel Produktioun dee Moment ze hunn. Do huet een engersäits de Revenu vum, vum Stroum an anerersäits ka, ass et trotzdem méiglech, nach verschidden Aktivitéiten drënner ze maachen. Dofir ass et wichteg, datt datt d'Baueren Alternativen hunn an d'Agro-PV ass do ganz kloer eng dervunner, déi hinnen och eng en zimlech stabele Revenu iwwer d'Joer beschert, well seng Käschte sinn och an seng Prêtë mussen och zréckbezuelt ginn. Déi si steady, déi bleiwen. Lëtzebuerg ass e Bankeland, mir liewe gutt. An do ass eng Nisch, an déi sech elo erageschafft ginn ass, dat ass gréng Ekonomie. Also wann een d'Finanzplaz, déi grouss Ofhängegkeet, déi mer vun der Finanzplaz hunn, ekonomesch gesinn, muss eiser Meenung no schrëttweis ofgebaut ginn, déi Ofhängegkeet. Dat heescht net, datt ee elo d'Finanzplaz soll zoumaachen, mee et soll ee genau kucken, wou een als Finanzplaz sech wëll positionéieren. Mat der Politik, mat der Klimapolitik, déi quasi all Partei sech affichéiert, wann een dat wëll erreechen, da muss een op eng gréng Finanzplaz ëmschalten op alle Fall. Mär kënnen als Lëtzebuerger Finanzplaz eis aner Instrumenter ginn, och Labele ginn an esou weider, wou mer soen, hei dat doten, dat ass wierklech gréng an dat doten ass net. An am Moment si mer nach wäit dovun ewech. Fir e bësse manner ofhängeg ze si vun der Finanzplaz, kéint ee jo och erneierbar Energië, Forschung, Start-ups, Hubs maachen. Ass dat eppes, wou e Wee fir déi Onofhängegkeet, fir déi Ofhängegkeet erofzesetzen fir déi Lénk? Ah jo, Fuerschung ass fir en Land wéi Lëtzebuerg matzen an Europa e ganz wichtege Punkt, e ganz wichtegen Aspekt, wou een soll aktiv ginn. Mol iwwer Wirtschaft geschwat, dann ass et einfach bis bei d'Landwirtschaft. D'Landwirtschaft muss een eng Kéier e bëssen am Kontext, historesche Kontext och gesinn. Déi ganz europäesch Landwirtschaftspolitik ass, ass nach ëmmer am Modus vun der Nokrichszäit an, an op eng, op eng quantitativ Produktioun ausgeluecht. Also u sech ass et an déi Richtung gaangen, méi grouss Betriber, manner kleng Betriber. Wat net ëmmer glécklech ass a wat zu Lëtzebuerg och dozou gefouert huet, datt mer ganz eng Mëllech-Iwwerproduktioun hunn. Dat heescht, mir brauchen eis wierklech keng Suergen ze maachen ëm genuch Mëllech. An op där anerer Säit produzéiere mer just 3 Prozent vun eisem Geméis an Uebstgebrauch, dee mer hei zu Lëtzebuerg hunn. Lëtzebuerg ass eng Banken a Fongeplaz, déi sech a Richtung gréng Bonds, gréng Fongen orientéiert. Déi sinn undeeleg op der ganzer Welt. Lëtzebuerg huet ëmmer vun sengen Nische gelieft. An der Zäit hate mer d'Schwéierindustrie, dono koum de Wiessel Richtung Banken no der Stolkris. Mir hunn ëmmer d'Nischen versicht auszenotzen a konnten se och gutt ausnotzen. Hei ass et awer esou, Dass sécherlech eng Fongenindustrie, déi sech méi gring orientéiert, sécherlech erëm eng Nisch, also eng kleng Nisch, also nee, am Moment ass et schonn eng Nisch, eng gréisser, an an der Hoffnung, dass et aus där Nisch e ganzen Aarbechtsfeld draus gëtt. Dat ass sécherlech eng gutt Saach. Erneierbar Energien ass eng relativ jonk Wëssenschaft par rapport zu aneren. Do ass Forschung, do ginn et Méiglechkeet fir Start-ups ze grënnen, fir Hubs ze forméieren, wou ebe Forschung zesummekënnt. Ass dat e Feld, wou den adr kéint soen, dat doten ass och eng méi eng Lück, wéi Dir virdru gesot, eng Nisch? Kann een absolut nëmmen ënnerstëtzen, och als Partei. Forschung ass ëmmer gutt, Forschungsstanduert Lëtzebuerg ass sécherlech gutt. Mir mussen awer natierlech bedenken, wa mer esou Forschungshuppe maache wëllen, dass mer dann erëm zwee grouss Problemer hunn. Heescht erëm, mir musse Leit Brain, e Braindrain maache Richtung Lëtzebuerg, mussen Leit heihi kréien, déi gutt Iddien hunn, déi déi Iddien och versichen ëmzesëtzen. Dir hat virdru vun de Standbeener geschwat, eent vun der Zukunft, eent vun der Vergaangenheet vu Lëtzebuerg, dat ass d'Landwirtschaft, déi och duerch de Methan virun allem Problem mat vun CO2 oder vu Gasen, net vun CO2, vu Gasen verursaacht, also klimaschiedlech Gasen. Och do erëm grondsätzlech op Fräiwëllegkeet, awer dat ass jo, dat widderhuelen ech mech, nirgendwou esou wéi an der Landwirtschaft ass an enger zirkulärer Wirtschaft geschafft ginn. Mat dem Schäissdréck, soe mer, nenne mer et esou wéi et ass, vun de Kéi a vun de Schwäin, mam Piff vun de Schwäin, sinn d'Planzen erëm gedüngt ginn. D'Biogasanlagen, well mer an d'nonzeger Jore ginn, sinn domat bedriwwe ginn. Et war also ëmmer schonn en Rëmbenotze vun allem, an op engem Bauerenhaff, dee fréier funktionéiert huet, ass näischt verluer gaangen. Dowéint ass et och falsch ze soen, si stousse Methan aus. Déi Diskussioun hat, natierlech stoussen d'Randbéischte Methan aus. D'Fro ass, brauche mir esou vill Randbéischten? Bei der Mëllech hu mer effektiv d'Situatioun, datt mer eng Iwwerproduktioun hunn. Dat heescht, do liwwere mir, esou wéi déi aner äis Fleesch liwweren, liwwere mir Mëllech an de Rescht vun Europa. De Sujet elo ass Agri-PV och, wou elo eng Offeren lancéiert gi sinn vum Ministère aus. Dat géif en duebelt Akommes bedeiert fir d'Landwirtschaft. Ënnert der Bedingung, datt de Bauer selwer d'Entscheedung huet, ob en et maache wëll oder net. Kloer, jo. Jo, jo, an net iwwer eng Landesplanung gesot gëtt, déi do 100 Hektar, déi maache mer elo an engem Stéck Solarzellen. Nee, d'Ausschreiwunge si jo fräiwëlleg an do mellt ee sech, ne? Elo, jo, genau. Dowéint kënne mer och op deem Wee mat sinn, awer et ass absolut, dat ass absolut näischt dogéint ze soen. De Bauer muss nëmme gesinn, et ass natierlech kloer, datt den Ertrag ënnendrënner natierlech net dee selwechten ass wéi den Ertrag, deen e virdrun huet, de landwirtschaftlechen Ertrag. Awer den Ertrag uewendriwwer, dat jo méi wéi kompenséiert. Lëtzebuerg ass eng Banken a Fongen a Finanzplaz. Do gëtt vill gesot, mir sinn eng gréng Finanzplaz. Also Et soll een natierlech d'Finanzplaz net nëmme verdäiwelen. Wat mer awer gemaach hunn, och als Piraten, ass zum Beispill elo zesumme mat dem, mat der Initiative pour un devoir de vigilance eng Proposition de loi ze déposéieren, wou mer eben dofir suergen, datt och eng Finanzplaz soll d'Mënscherechter respektéieren an en Devoir de vigilance u sech kritt. Do derniewent ass et ganz wuel d'Ekonomie. An d'Ekonomie muss eng Ekonomie sinn, déi fir eis alleguerte schafft. Et ass net eng Ekonomie, déi just fir d'Happy Few do ass, mee eng Ekonomie, déi fir d'Land insgesamt do ass an déi och strategesch Ziler muss verfolgen. Dat heescht, eng Ekonomie muss fir d'Leit schaffen an däerf net nëmmen dofir do sinn, fir eng Finanzplaz ze alimentéieren. Fir eppes kënnen ze produzéieren, muss een och forschen. Och eng Idee. Den Investment vu Lëtzebuerg an der Fuerschung steet, mengen ech, net zur Debatt an zumindest fir d'Piraten ass kloer, et gëllt Fuerschungsfräiheet an Och an Erneierbaren. Och an Erneierbaren. A Späicher. mir wäerte sécherlech net higoen an iergend e Fuerscher penaliséieren, wann en dono sicht, wéi komme mir aus deem Schlamassel, an deem eis déi lescht Generatiounen erageriden hunn, erëm eraus. Mir hunn iwwer Wirtschaft geschwat, dat ass den nächste Schrëtt, Landwirtschaft. De Methan ass och e Problem op där enger Säit, op där aner Säit d'Landwirtschaft, d'Leit wëllen aus der Landwirtschaft vun hirer, hirem Beruff liewen, vun der Liewensmëttelproduktioun, ob déi direkt ass oder indirekt. Dozou gehéieren nun emol och Bautzen. Wat, wéi solle mer der Landwirtschaft, wéi kann een der Landwirtschaft, der Bauerewelt hëllefen? Mir, mir entwéckelen eis jo schonn déi lescht Jore fort vun der intensiver Landwirtschaft. Wat fir mech awer ganz kloer ass, ass, datt mer de Baueren all Outil mussen un d'Hand gi fir hir Surfacen am effizientesten ze notzen. och alternativ Revenuen ze generéieren. An fir eis wär ganz wichteg, datt mer do probéieren, entweder iwwer Genossenschaften oder iwwer Häff, déi dat selwer kënne stemmen, déi Chaîne de valeur méi beim Producteur ze halen, sou datt hien och méi ka vun deeër Valeur bei sech zeréckhalen, gläichzäiteg och nei Notzunge vu senge Surfacë fannen. Wann ee kuckt, wéi grouss déi Halen deelweis sinn an do kee PV drop ass, dann da mécht mer dat Suergen. Wann ech weess, datt Bongerten ideal si fir zum Beispill Agri-PV ze drop ze hunn, do ginn et Studien, déi weisen, datt esouguer de Rendement vu verschiddene Käre méi héich ass, wa se eng partiell Beschattung hunn. Mir wëssen, datt doduercher och zum Beispill d'Fiichtegkeet, déi aus dem Buedem erauszitt, erëm ka kondenséieren an erëm zeréck op de Buedem ka falen, wat manner Bewässerung néideg mécht. Wat denkt d'LSAP a Richtung gréng Finanzplaz Lëtzebuerg? Ech kann Iech just soen, datt mer ebe just am Benelux-Parlament, wat elo dee ganze Volet vum Devoir de la diligence betrëfft, do ware mer awer couragéiert, fir och als LSAP eng Resolutioun matzedroen, wou ebe just de Finanzsecteur och opgefuerdert gi war, fir sech an déi Richtung awer ze bewegen a fir an där Richtung och hir Hausaufgaben ze maachen. Iwwer Joren, ech mengen, dass et ass an et war an et wäert jo och hoffentlech nach eng Zäit e bëssen de Garant och vun eisem, vun eisem Wuelstand sinn. Ne? Ech mengen, den, dofir muss een oppassen, mee och do net zu egal wéi engem Präis. Ech mengen, mir, mir, mir ginn och verstänneg un déi, un déi Saach erun an mir halen och dat am A. Mir sinn net do fir, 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 fir déi Bankeplaz coûte que coûte iergendwéi an eng, op e Piédestal ze stellen, absolut net. Mee awer mengen ech, muss een dat Ganzt mat engem, mat enger gewëssener Virsiicht kucken. Mee well mer am Zäitalter sinn, wou eebe just och dat doten Theme sinn, wéi Greenwashing an, an, mengen ech, gehéiert eng Finanzeplaz och an, an dee Beräich, fir e bëssen Hausaufgabenhëllef ze kréien. Ech schaffen, Dir hutt virdru vun neien Technologië geschwat. Wier dat och eng Idee, fir an d'Forschung an erneierbaren Energien, an d'Späicherung a wat weess ech hei zu Lëtzebuerg mat de Start-ups, mat Hubs ze motivéieren? Fuerschung ass eppes, do brauch een elo net terribel vill Plaz. Dat geschitt, dat kann op engem klengen, op engem klengen Espace geschéien. Fuerschung am Zesummenhang mam Ausland, op engem, wat, wat op engem ganz gudden Echange berout, ass extrem, extrem wichteg. Waasserstoff späicheren, ok, mee Recherchë maachen an an engem konstanten Austausch sinn, Op alle Fall. An ech mengen, et ass och an déi Richtung, wou mer, wou mer et mussen, musse gesinn. En anere Problem vun der Wirtschaft an der Landwirtschaft, dat ass d'Landwirtschaft. Si sinn och zum Deel fir, duerch de Methan vun der Viehhaltung zoustänneg fir en Deel vun de Gasen, déi mer jo wëllen ofbauen. Also, wat ee mol muss soen, D'Bauere waren eigentlech eng Zäit laang net ganz frou, well et ass wierklech mam Fanger op si gewise ginn, soubal wéi et vun Ëmweltverschmotzung rieds gaang ass, Klimawandel, do waren d'Baueren am Fokus, Buedemverseuchung waren d'Baueren am Fokus. Ech menge lues awer sécher, lues awer sécher si mer awer higaangen a mir hunn den de Beruff vum Bauer a mir hunn och seng Funktioun an eigentlech seng Positioun an där ganzer, an deem ganzen Naturkrees hu mer erëm dohinner gesat, wou se higehéiert, an zwar wierklech an d'Mëtt, well d'Bauere spillen eng extrem wichteg Funktioun an deem ganze Changement a si wëssen dat och. Si wëssen dat och a si sinn och wierklech bereet do matzeschaffen an dat hu mer och gesinn an deene laangen Diskussiounen, déi mer haten, ebe just an der Finalisatioun vum, vum Agrargesetz. Do sinn eng ganz Partie ganz, ganz interessant a ganz gutt Usätz dran, déi eigentlech vun de Bauerebetriber selwer komm sinn. Dir sidd dann en fait dofir dann och, Dir fannt dat eng gutt Saach, datt een Liewensmëttelproduktioun plus Akommes duerch Photovoltaik plus Schattéierung, well een doduerch jo duerch déi horizontal Panneauen iwwert den, iwwert de Felder, Lännereien, kritt jo e bësse Schied, hält déi Fiichtegkeet am Buedem. Absolut. A virun allem sinn et jo riseg Flächen. Et si jo riseg, voilà, et si riseg Flächen, déi ee kann, déi een do, do ka benotzen. Et sinn d'Diecher och vun de Ställ, déi een, déi ee ka benotzen. Bref, et ass wierklech eng, eng Opportunitéit, déi, déi do geschafe gëtt an déi och do erëm eng Kéier an der ganzer Agrarwelt zu engem Ëmdenke féiert. An dat ass dat, wou ech fannen, wat wichteg ass. Ekonomie, dat ass Lëtzebuerg groussen Deel Banken, Fongeplaz. Dat ass richteg. Leider ass den Undeel nach relativ bescheiden, mee et spiert een awer trotzdem eng gewësse positiv Evolutioun. An ech fannen, Lëtzebuerg soll do och eng ganz positiv Approche huelen. Mir sollen op sinn, fir am Fong esou Fongen op Lëtzebuerg unzezéien. Mir sollen dat vill méi fërderen och an Zukunft. Do läit och ganz vill Potenzial dran. Also och d'Demokratesch Partei ass do ganz op, fir datt mer nach vill méi där gréng Fongen op Lëtzebuerg kréien. Dat ass net nëmmen gutt fir de Klima, mee et ass virun allem awer och gutt fir den Image vun der Lëtzebuerger Finanzplaz. Stéchwuert Start-ups, Hubs. D'Forschung. Jo, also ech géing soen, Lëtzebuerg ass awer grad do e Land, wat eng immens oppene Geescht weist, haaptsächlech wann Start-ups schwätzen, net nëmme reng an deem Beräich hei. An och do läit eng Stäerkt vun dësem Land, datt mer vill an d'Recherche investéieren, datt mer vill an nei Innovatiounen investéieren, an dat ass och gutt esou. Dat ass eng Approche, déi soll een och an Zukunft bäibehalen. Dann hofft ee jo, datt een och vläicht zu engem Standuert gëtt, dee sech kann international och nach méi developpéieren. Dat, well et däerf een net vergiessen, eng Ekonomie ass ëmmer eppes, wat, wat fragil ass. Duerfir muss een an der Ekonomie ëmmer op si fir nei Iddien. Mir hu elo iwwer Sue geschwat. Dat gëllt och fir d'Landwirtschaft, wou et dorëms geet, datt d'Leit aus der Landwirtschaft kënne vun hirem éischte Metier, dat heescht Liewensmëttel produzéieren, liewen. Op d'Viehzucht, d'Déieren, déi ass allerdéngs och en Element vun dem CO2-Problem, dee mer hunn. Denken och un Agri-PV. Natierlech den héije Methanausstouss, bedéngt eben duerch och den héije Bestand un Mëllechkéi an u Ranner, dat weist schonn op gewësse Problemer hin. Do ass d'Diskussioun och, inwiefern datt mer dee Bestand vläicht solle reduzéieren. Also do si mir ganz op an ech mengen, dat neit Agrargesetz gesäit och do scho Förderméiglechkeete vir. An awer do och an déi Richtung soll een nach goen. Dat kéint jo am Fong eng zousätzlech Akommesméiglechkeet fir d'Landwirtschaft bedeiten an dat ass eppes, wat mer positiv gesinn a wat mer mat Sécherheet och géingen ënnerstëtzen. D'Ekonomie decidéiert ganz vill. It's the economy, stupid, sot de Bill Clinton, mengen ech, deemools. An een Instrument, een ekonomescht, ee finanziellt, ass d'CO2-Steier. Wéi ass et elo richteg a wat sinn d'Iddeen do dohanner? Richteg oder falsch, an wéi enge Richtung et soll goen, dat ass, dat ass, et kann een iwwer alles diskutéieren. Mee wat wichteg ass, datt mir momentan mol eng Planung hunn, eng, eng Planungssécherheet, andeems mer dat agefouert hunn. An da kann een natierlech, dat gëtt all Joers gekuckt, ob mer an déi richteg Richtung ginn oder net, an da gëtt alles ugepasst. Mee et ass absolut richteg, fir esou eng Steier awer agefouert ze hunn. Et muss een jo iergendwou ufänken. Et muss een anzwousch ufänken. A propos Steieren, Mir sinn zu Lëtzebuerg jo eng Banken a Fongeplaz mat deene Steiergesetzer. Mee enfin, mir sinn amgaangen drun ze schaffen, esou gutt wéi et geet, fir eng gréng Fongeplaz ze ginn. D'Bedeelegung, den Undeel vu grénge Fongen un der Gesamtfongewirtschaft weltwäit ass jo ganz, ganz, ganz butzeg. Mee ass dat e Punkt, wou ee mengt, Lëtzebuerg kann dovunner profitéieren? Dat ass absolut eng Plus-value, well alles wat erneierbar Energien sinn an gréng Energie an iwwerhaapt, dat ass vläit elo net de Kärsujet vun enger Ekonomie, mee dat wäert an Zukunft sécherlech e Kärsujet ginn, well mir gesinn jo a wéi enge Richtung et geet mam Krich an et gëtt ëmmer méi waarm. Mir haten nach ni esou vill Méint, wou am Juni a Juli esou vill Deeg d'Temperatur esou héich war. Mir hunn Iwwerschwemmungen, mir hunn Hëtzewellen. Also dat ass sécherlech d'Zukunft, fir op esou enger Strategie ze schaffen, fir eng gréng Finanzeplaz ze kréien. Dat ass dann erneierbaren Energien, Stéchwuert Forschung, Hubs, Start-ups. Ass dat och e Punkt fir Lëtzebuerg, fir déi Gréng? Jo, et ass e ganz wichtege Punkt. Also mir sinn ëmmer déi, déi och d'Indépendance immens encouragéieren. Mir soen och, wat den Indépendant-Statut ugeet, dat muss opbewäert ginn. An et gesäit een, datt een, datt mir ufänken och méi Subside fir déi Leit ze kréien, fir si ze ënnerstëtzen, fir Start-uppen an Indépendanten ze ënnerstëtzen, fir an déi energetesch Transitioun iwwerzegoen, fir an der Digitalisatioun iwwerzegoen. Dat heescht, all déi Leit sinn, sinn net alleng gelooss, déi kréien wierklech eng Hëllef och vum Staat an dat ass immens wichteg. Vun der Ekonomie, Wirtschaft ass den nächste Schrëtt bei d'Landwirtschaft. De Methan ass bësse problematesch an der Loft. Also et ass wichteg, datt mir eng Biolandwirtschaft an eng Landwirtschaft iwwerhaapt maachen an Respekt mat der mat der Natur. Ech hunn e bëssi d'Gefill, datt eis Kanner, eis Jugendlech vergiess hunn, wat et heescht lokal a saisonal iessen an dat musse mer promouvéieren. Mir gi sécherlech net muer onofhängeg vun grouss Konzernen, mee et ass et ass wichteg schonn den Meilsteen ze setzen an an déi Richtung ze ze goen. Ech hu virdru vum Akommes geschwat fir d'Landwirtschaft. Du hues jo d'Méiglechkeet, an do si mer erëm bei der Photovoltaik, vun der Kombinatioun Landwirtschaft, landwirtschaftlech Produite maachen, Produktioun vu Liewensmëttel an Photovoltaik, also Agri-PV. Absolut, dat ass eppes, wat ech nach wollt soen. Dat ass gutt, datt Der dat opgräift. Agri-PV, firwat soll een net eng Fläch duebel benotzen? Engersäits fir Liewensmëttel ze produzéieren an anerersäits och fir, fir Stroum ze produzéieren. Also dat ass absolut eng Zukunftsvisioun, déi deemnächst wäert kënnen ëmgesat ginn. Also dat ass e super Projet, déi béid zesummen ze kombinéieren.